Ma olen Rüütli Airi ja ma kõnele teile seost majast mu säle takan. Tannal vanast üks väega uhke hoone. Kon 1230 tõsest kuni 1266 aastani tüüd Krümmeri kuul pansionaat. See on lumalaol sääne kuul kohe õnne jõuka suul latsed pääsesi. Aadlige ja kaupmehe poja. Aastin ütesse kuni kats tõist. See on kuul valmist latsi ette ülikooli minekus ammite õnne. Väega tuntual Krümmeri kuul hengehariduse puult. Kuul alust viiendast klassist ja loppi edimetsega. Keskmiselt oppi aastan on 65 last ja mõtle nad tullivad taha võrro terve Baltikumi päält ka Vinnemaalt ja Piiterist. Ja tiiet, kuulin ol latsil sääne kõrd. Et kui sul ol rehkendus väega hää, siis rehkendusen sa olid tõsõn klassin. A keelte peale sulles on nii hää päe, siis keelten sa olid neljandan klassin. Ja kas sa võid arvada, mida pidi latsile kuuli ütlen pandma? Vai jummal, üts kats tosinat hamet ja nõna rätti. Üts tossin puuvillatsit ja üts tossin villatsit sukki. Kuus sängulinna, üts padi ja püür, lämmi tekk ja madrats, üts üühame ja paar tuhvlit. Ja süümitse tarbes, üts lavalina, üts tossin käterätte ja salfrätte, üts väits, üts kahvli, üts hõppene supiluitsas ja tiiluitsas kahvil. Tann majan oliva suure ruumi ja korge lae, oli avvar ja illos. Eski nii kimmes orel ol tann, määnest mõne maakotse kerkon, kes ole kuulel massuline ja kõrdal Krümmeril majan. Ega nätel saiva koolilasse hindele ka väiku kuluraha. Agu keegi midagi ära lahkse, õkva jäida nädali kulurahast ilma. Alatsil ole sõi palju aigu ulluste jaos, kõik on lärk kõrraldat. Teeti välja sõite taha samma järveviirde ja kasaritsa ja haanjade. Krümmer tiidse, et loodusel on hää vägi latsi peale. Peale kuuli on tann saman majan piitu viil palju tähtsid ametid. Lännu sajandi tõsel poolel teeti vahtsõnu maja. Põra on tõsõn otsan spordikuul, a tann saman järve veeren on muusum ja kunstigaleri, kohe sa oled hää meelega oodetu.